kon o ɓii bandi Guinée. Jooni na Ousmane Gawal nan ko bandi Guinée. Way, à partir de là, kala yinɗoɗa yo windu ka page mun ɗon, Ousmane Gawal bandi Guinée. Parce que on andi bandi Guinée alaa ɓeyngu, alaa moodi. Hay worɓe goo ko bandi Guinée, ɓe wi'a ɓe bandi kamen. Donc, an non ka vrai bandi Guinée. Ha, ɗum moƴƴa. Portanan plainte non si alan ka wele. Ƴetto seytaane. Parce que son inni on signala e o vidéo sikki beppale. Mettez le cœur, partagez la vidéo, s'il vous plaît. He? Awa ko ɗo non men min ɗon mi on waɗay non jooni mi naata e paquetji mon vrai vrai. Mettane lan ɗo keerje ɗen, partage on vidéo. Ousmane Gawal a fenay. A wata signalude o vidéo. Ko beppale won. He, jamay ɓe signalude vidéo o nani. Sabu na gonga an ka dérange. Ngal paygal saare ɓe. Saare woni traître. Hande jama, audioji no yaltude ɗi Ousmane Gawal wowluno e ɗi o woni wowlude e privé. Ousmane Gawal kon no yejjiti. Hay ɓe jiwɓe ɓe o noddi o drague ɓen fof no ari siri meɗen jogiti. Piiji Ousmane Gawal ko ɓen jogii ko. Ñande ɗum yalti. He! Nde ñande jama on sintiray. Nde ñande jama on wi'ay mo ko bayer sintaake. Sabuna, mooɓa bakaaɓe ko ɗuuɗi kon e o social media no ɗuuɗi. Mooɓa baka no ga buy, buy, buy. Sukaaɓe halkaaɓe wowlooɓe haalaaji ɗi ɓenda. Tawɗo moko ba wowlata siga ɗi. Awa do ko reenugol kundule mon ɗe. Sabuna do mene, sina hersugol jama on. Piiji goono ton si hewti men tun men feƴƴinay go e men feƴƴa. Sabuna ɓe wi ko feƴƴata feƴƴinorta feƴƴoowo ka. Aha. Hara non musiɓɓe. Ousmane Gawal holli e audio makko laaɓuɗo. Ngayngu e njaggu e konnaakuyagal. Ɓe wi si neɗɗo raɓɓiɗi o boni jikku, haray ɗum kadi no hawni. Moƴƴa non. Moƴƴa non. Si Alla waɗi a raɓɓiɗi haa gayni, watti ɗon kay tawi ɗa boni jikku, haray ɗum no hulɓini. Nane ɗo yewtere Ousmane Gawal ka o holli. Jente ɗo nani. Nanon e porto mi fillitano on. Que oui, il y a des gens à l'UFDG qui ne veulent pas, et cetera, et cetera, ou que ça, ça n'a pas d'importance parce que c'est l'avenir qui va venir. C'est que moi, je dis, restons sur le sujet. Voilà. Quelques semaines. Ousmane Gawal wi, e nder jonte arayɗe ɗen, kanko o yaltinay toɓɓere hollunde ko ma Cellou Dalein éliminé. Kanko yewti en. He? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko ɓe inni kon tagaaɗo andanta ko ɗum ko goonga. Ko ɓe wi'i tagaaɗo anndotaako kon. Ha, ɓe falja, ɓe wowluɓe ɗum. Ousmane Gawal, wo semaine aroowo on kanko, mo mari plan comment éliminer Cellou Dalein. Awa jama, andintinnen Ousmane Gawal, musiɓɓe am fulɓe, militant e sympathisant UFDG. Ñande kala hara ko bitakur walla source yalti. Cellou Dalein éliminé élection. Ay, ɗon andi ɗum wata wonde. Ko yen beebi Ousmane Gawal ha o beebite. Tawta kala ka o yi'a ko aduna ko o beebinteɗo. On de, so yiɓe no waɗa ɗi piiji, waɗa ɗe eɓɓooje kamɓe ɗi anniyeeji maɓɓe bonɗe. Parce que Ousmane Gawal na pullo goy. Neene makko ko maninka. C'est-à-dire, c'est un haineux. Kono piiji gono ton, en yaltinoyay ɗo. Siga Ousmane Gawal en ɓe, ko duwaɓe beebineede vrai vrai. Donkira ɓe kadi parce que tout simplement, hiɓe andi c'est grâce à nous, ils sont devenus ce qu'ils sont. Ko duwaɗo beebineede, nane taw miijo. Wo semaine aroowo on ɗon andi, wo ko ɓe noddirta mo ka radio e ka télé, parce que o wiino ka cour constitutionnelle woni ka candidature ɓe ɓen e présentité. Et puis, depuis ato hande, men arino o poro para ɗo fop. Ko ɓe faala, c'est comment éliminer Cellou Dalein. C'était leur objectif, c'était leur vision. Parce que Ousmane Gawal kanko o sikkuno, awa kanko arata dirisa UFDG, waɗa ko faala, parce que tout simplement, hari mo ɗon mo wujjude mbuuɗi, o waɗa e commission ji o dekka, o wujja o fena. Aha, o dara ga rewɓe fof no andi mission ji makko ɗin. Il n'a jamais fait mission. C'est un père. Tout le monde sait cela, ce que je dis ici. J'ai pas menti. Jooni non, ka o annduno o yaltinaama dans l'UFDG, welaali mo ka ɓernde makko. Ɗum waalanaaki mo en. Ɗum no sonji mo, ha. Ɗum no waɗi mo fewndo ɗum no maapini mo. Jooni non, awa hannde men naɓante devis, men anndina ma menen sukaaɓe ɓen, si a faala juulir, waalira. Meɗen anndi ka hoɗɗa, meɗen anndi kala ka yaaɗa ko honto wonɗa, woni si ko France, woni si ko Sénégal, woni si ko la Guinée. Si yalti bitaku, hollundu, Ousmane Gawal poursuivi, fii yo Cellou Dalein annulé élection. ko en hendo mo beebinen mo haa laamu mettita mo. Beebina mo haa tawata, beebinande nde aduna Allah on wowlata. Mi haalane no mi jokkete Usmaani Gaawal haa fii ma lancoo. Ko ton non fokkita. Sabu na ñande uddutuɗaa fakko maa kon. Wi'uɗaa Sellu Dalen yaata élection e puis hara nden ñande a beebidaama. Hara nden ñande Usmaani Gaawal. Hara anndu neene defi gaynaali defanii ma. Sabuna, ndaaree jamaa on Ameriki ko yalti kon jaɓɓii Sellu Dalen. Tagaaɗo si hulataa yo hersu. Taga, ay nii an a alaa gikke, a alaa teddungal. Haaju maaɗa way wa bandi Gineere perdunde. Usmaani Gaawal no wawa bandi Gine. O anndi bandi Gine ka. Donc, ɗa waawi bandi Gine hettuɗo o ka, ɗum moƴƴaa e gorko. Gorko si way wa bandi Gineere, c'est pas bon. An non ka vrai bandi Gine. Na ya bandi kam, anndi bandi Gine kañum moy wo ko bébé, chéri, mon amour. Ɗum moƴƴaa e gorko. Usmaani Gaawal c'est un vrai bandi Gine. Donc, o yii si mo ka opposition ko bandi Gine. Si mo ka gouvernement ko mo bandi Gine. Donc, si goɗɗo woni bandi Gineere, ɗum no hulɓini e. Donc, ko siga ma gayni lancude ndi leydi. Ay no Allah waɗi ka bandi Gineyaagal, sa yeeyi men sooday. Billahi wallahi tallahi. Sa yeeyi ɗum fulɓe ɓen, nde waasere needi ko Allah meƴƴe ma angal needi. Hakkunde Allah si ɗa feeti men ñawndete vrai vrai. Parce que an, ko affaire bandi Gineyaagal wonɗaa men hollude. Hakkunden yal. Nane ko woni fakkugol. Et puis journaliste ɓe ɓen noddi mo. Ɗi mbuuɗi ɗi o wujjunoo ka CNRD. Ay ɓe anndi men haali ɓe yaltinaa mo nder ton. Ɓe salii mo yaltingol ɗo. Ɗo kadi mo, ko ɗi haalaaji ɗo non o yahi o convainciri Dumbuya. Awa Usmaani Gaawal mi yewte haala. Affaire bandi Gineyaagal ko wonɗaa ko yeeyude. Fulɓe ɓen soodante haa yona yokko. Sabuna, habbo suyto. Mi annditinna ɗo jamaa on kadi. Ɗum ɗon ko source an laaɓuɗo poy. Tawoowo ko mo fenataa haalanimmi. E Usmaani Gaawal nini mo ƴetti karamokooɓe ɓe dingiraa wi naɓi ko maɓɓe Gaawal ton. Ɓen no gollana mo ton piiji ko be pale. Hee, Usmaani Gaawal ko ɗon faljuɗaa. Ko ɓen wonata sabu ma, hakkunden e Allah. Sabu na Usmaani Gaawal ka mi naadata ma ɗon, sa yaltii ɗon mi fuɗɗitoto, haray na waare yaa mi jeya. Billahi wallahi tallahi. Usmaani Gaawal enen ɗiɗo si en pari, Lagine daroto mi daro, tawata fii ma woltaaki. He? Kono ɗa hakkaani. Et puis ɗa boni jikku yo ndaɓɓu ndar. Ɓii, he? Non, c'est pas la peine. Nane miije nde bandi Gineere, nane ɗo nani. Wo kanko mo anndi ko ma Sellu Dalen elmini. Ça, c'est son programme, ça. Nane ɗo haala makko kan. Dans quelques semaines, ils vont être servis. O nani, wo dans quelques semaines, ils vont faire comment éliminer Sellu Dalen. Awa mahen. Lagine ɗo, ah, baba. Haala no ari hewtaali hannde. Usmaani Gaawal ñallayno ka Sellu Dalen hiiroya ka Alpha Condé. Yimɓe ɓen no sikka ko neɗɗo. Yimɓe ɓen sikka il est bien. Yimɓe ɓen inna, Gaawal, Gaawal, fof ko ɓe pale. Fenaande. Pus. Jooni non e hino conséquence ji ɗin. E hino ko woni huuwude ko o ɓii bandi Gine. Jooni na Usmaani Gaawal nan ko bandi Gine. Way, à partir de là, kala yinɗoɗa yo windu ka page mun ɗon, Usmaani Gaawal bandi Gine. Parce que o anndi bandi Gine alaa ɓeyngu, alaa moodi. Hay worɓe goo ko bandi Gine, ɓe wi'a ɓe bandi kamen. Donc, an non ka vrai bandi Gineere. Ha, ɗum moƴƴa. Portanan plainte non si alan ka wele. Ƴetto seytaane. Parce que son inni on signala o vidéo on sikki beppale. Mettez le cœur, partagez la vidéo, s'il vous plaît. He? Awa ko ɗo non men min ɗon mi. On waɗay non jooni mi naata e paquet ji mon vrai vrai. Mettane lan ɗo cœurje ɗen, partage on vidéo. Usmaani Gaawal a fenay. A wata signalude o vidéo. Ko beppale won. He, jamay ɓe signalude vidéo on nani. Sabu na goonga an kan dérange. Ngal pay ngal saare ɓe. Accane lan. E jama, laamu ngun ari signalugol vidéo on alaa gaa. Partagane lan vidéo on, ko mi haali ko mi tawi pas. Tawi min ni ko bandi Gineere. Si ɗum metti on, tawi ɗum no dérange on, signale lan mari page ji tati. Ɗum lan prépare, ko ɗum haccu an alaa e monétisation. Ha, ɗum ɗon he, ko très clair. Très clair. Ɗum ɗon on he. Kami naatindiri ɗon Alpha Condé kono mi hulata. E he jooni on aray signal on partagane la vidéo maximum pour que yo yaw haa hewta ɓe kadi. Hii, mi wii, ko Usmaani Gaawal waɗi kon ko bandi Gine. Si ɗum tawi non metti mo, tawi waalanaaki mo, yo porte plainte. Oy na wala pay ko sare wilan ko mi bandi Gineere. Haa non jooni mi yi'a ko honɗum waawɗa. Haa jooni non ronka weetude niɓɓa. Haa tawata hannde kadi si lan faalaa mi waɗay walla mi watta. Tu es qui? Tu sors, tu gueules n'importe quoi. Kay ɗa ɓe sikka ɓe ɓuri goɗɗo. Min gooto ɓuri ala Alla Gine. Min ay lanɗo on ɓuraala. On mo wi'oton ɗon Mamadi Doumbouya, min ko zéro yeeso am. Voilà. Donc moi, je commande un commandement. Ko ɗo mi hiwroto tanti Rugi Alman. E mi nani ɓe wulli fii an. E nous sommes pas en contact, franchement. Merci beaucoup pour votre amour. Giggol ko maranɗon lan kon. Ko goonga haala, si goonga haalaama, a yi'ay ɓe mono. Awa mi tawi passe. Ah, min ni ko bandi Guinée. He, min non de, si mi arti ka studio on ɗo, haray feetuɗo ndaarata lan, parce que o wiloto. Bien entendu, mi wii on, si mi haalan non de, ka mi woni ka frontière. Min ni on, so on etike haa mi hewtiti Sénégal. He, Allah. Et puis haray on gaynaali ɓe. Hi, a nane ɗo bandi Guinée nden ko woni wolde nan anni e makko on. En yoɓay mo non haa timma tis, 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 tis. Parce que ɗo o yaltata o wi'a jama on na kanko haali. Ah, nane ɗo haala makko. Écoutez. Dire que oui, il y a des gens à l'UFDG qui ne veulent pas, et cetera, et cetera. Et puis, he, Ousmane Gawal, an a yaltinaama UFDG. Ha? Tu n'es plus dans l'UFDG. Ferme ta gueule pour l'UFDG. Ça suffit maintenant. Tu n'es pas militant, ni directeur, ni sympathisant. Tu ne fais pas partie de l'UFDG. Cette partie ne veut pas de toi. Eh, non, min ni on. Ko Cellou Dalein ɓe wonno njulorde. Hey, awa ko ɗo non mi weltani Abdoulaye Ba Kindiya. Wallay, billay, tallay. Ousmane Gawal, Souley Thiangel, Alpha Boubacar. Non, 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 non. Ɓee ɗoo fof ko Cellou Dalein wonno njulorde au sein de CNRD. Fof no anndi. Jooni non laaɓani ɓe pos. Ɓe yaltini ton bandi Guinée nden. Ha, awa bandi Guinée. Hakkunde Allah haalana men si ko liɓo cuuɗi woni golle ma. Ka bandi Guinée. Donc, parce que kon woni bandi Guinée. Bandi Guinée ko o mema, o mema. Donc, woni bandi Guinée. Ala hay nokku. Donc, sa woni non bandi Guinée, a inni aray holla men jikku bandi Guinée. Men hollete ko men bandi kamen directement. O ɓi bandi Guinée rek quoi, franchement. Ay tato ɗo hami, mahen. Min e Ousmane Gawal men signay contrat feetuɗo. Nane ɗo bandi Guinée nden no wordo wardanno ɗo e jama on. Dire que oui, il y a des gens à l'UFDG qui ne veulent pas, et cetera, et cetera, ou que ça, ça n'a pas d'importance. He, a beppu, parce que Ousmane Gawal waɗde stratégie fii découragugol militant e sympathisant guinéen on. He, on anndaa non Cellou Dalein, ko, c'est-à-dire Cellou Dalein o heɓari mo yiɗa. Ɓe wata wonde min ni on, he, Cellou Dalein e Paikoun Sarre no sonji CNRD de. Billahi wallahi tallahi. Kala ko ɓe jooɗi, ɓe wata wa, he, hay ka nder Conseil des ministres, a taway ɓe huɓɓini téléphone ji maɓɓe ɗin, ɓe ndaara ko Paikoun Sarre wowli. E ngal payngal Sarre. Et puis si mi araano fewndo la Guinée aray ɗum no hawni ɓe. Aye bandi Guinéeje ɗen no jooɗi ka nder Conseil des ministres no ndaaranmi ton. Des bandits guinéens comme ça là. Hein? Non, c'est pas la peine. Awa ɗuɗɗum mi nana. Parce que c'est l'avenir qui va venir. C'est que moi je dis, restons sur le sujet. Ok, dans ce sujet-là, Ousmane Gawal, mi haalante hannde huunde wootere. Hiɗa jasude gaburu maa ngun e nder République de Guinée. Tu es en train de creuser ton tombe. C'est moi qui te le dis. Allons seulement et tu le verras. Sa sikki, a heɓay sekko ɗo, menen ko feƴƴi kon ta Ba Mamadou feƴƴata tan amen. Si ɗum waɗi Ousmane Gawal, si ɗa hendo goɗɗum e nder République de Guinée, men sacrifioto. Kala ka yaɗa a beebinte vrai vrai. Henanaama non, kono windu mara. A annday no woodi feetuɓe ɓurma. A annday no woodi fulɓe marɓe. Ye, ɗa anndi taw ko ɗo payngal détournement quelques millions, ɗum lutti kus, goɗɗo yalti ɗo hekki. C'est pas de l'argent. Awa Ousmane Gawal mahi. A geri haa liɓi suudu Cellou Dalein ɗum. Hiɗa gerde kadi fii yo Cellou Dalein elmini. Awa mahi nga annday ko iwtiri kon hikka ɓaawo Cellou Dalein naa ko woowi kon. Siga mon fof waɗi pullo Fuuta hannde no wa'i nii. Ko siga Ousmane Gawal en waɗi haa hannde pullo Fuuta waawataa e uddutude gite ndaara goɗɗo e nder leydi la Guinée. A woola tun nana koyɗa no wiya, "C'est la Guinée, c'est nous tous, c'est ensemble, nous sommes beppale." Awa Ousmane Gawal min haalan ma. Windu mara. An e fulɓe ɓen ka seedoton ɗon, affaire laamu mettitete. Partage ne lan vidéo maximum. Parce que no woodi piiji, min no hannde kadi mi accata. Hannde kadi mi accanta e wooturu. Wooturu accantaake ɗo. Ma en tun. Parce que c'est l'avenir qui va venir. C'est que moi je dis, restons sur le sujet. Dans quelques semaines, ils vont être servis. O nani, o semaine aroowo on, ils vont planifier ko honno ɓe waɗirta hara Cellou Dalein tawetaake ka élection présidentielle. He, te ɗum taway on ɓe. Et puis Ousmane Gawal a duwano ka hollude o annuye, et puis ka dugula. E ganja mani. Si goɗɗo woni fiimoowo doroogu, si goɗɗo woni yaroowo beere, haray ɗo kala ko o gerita juhe. Usmaani Gaawal min ni on o wuttay ganja wingi haa o jawɗa, hara o reena yeeso makko. O fiimay, o yaray, ko o bandi Guinée kadi hawniinde. Donc, c'est ça son problème. Parce que neɗɗo si woni tawi so waɗaali gangster yaagal o yiyata yeeso makko, moƴƴa, alaa teddungal, anndaa respect. Vrai bandi Guinée, yurmi haa. Dans quelques semaines, ils vont être servis. C'est tout. Donc, patience, patience, patience. Parce qu'aujourd'hui, a été le tout. O nani, wo yo ɓe waɗu ɗo, yo ɓe waɗu ɗo, parce que kanko mo mari solution. Ko honno Cellou Dalein elminirte? Ok, awa jooni hiɗen ndaarindirde. Hakkunden e Allah. Usmaani Gaawal, a waɗii ko accaynoɗaa. Sabuna Lagine fop yi'ay ko feƴƴata kon hakkundeeji meɗen. Partagez o vidéo maximum. Parce que ɗi piiji, ɗi na acceteeɗi. Hakkunde Allah. Hari lan fokkiti voyage. Usmaani Gaawal fijiri lan ko sabu mi anniri taw voyage. Ko ñande o ñande mi sorkay ñama ko e ma nantondira. Ɗa anndi lan goy. Ɗa anndi. Quelque chose qui va arriver demain, ça sert à rien. Combat politique, c'est pas des combats de charité. Donc, il faut absolument. O yii planji makko ɗin ka, parce que tout simplement hannde, ay tun o yaltinaama UFDG. Jamaa Lagine on fof no anndi. Alpha Condé hannde o sansaama RPG. Haa hannde o sansaama. Awa ko ɗum en ni ya furkan ay ka naafigiiru. Ko ɗum en ni ya furkan dal UFDG parce que ka fenaandejo. Ko ɗum en ni ya furkan parce que ka bandi Guinée. Hendi ɗo hetti. Kala faalaaɗo ma soodete. Ɗum c'est pas normal. Si ɗum mettiima non tawi waalanaaki ma. A inni lutte ma on ko contre Cellou Dalein. On verra comment ça va passer. Inchallah, ko min haalan ma e nder Lagine kala ka yaaɗa ka inñinaaɗo. A waawi wa gardi suudu. Kono woni siga o naafigiyaagal. Hein? Pourquoi se comporter comme un bâtard comme ça là? Il faut absolument que les gens et les autres comprennent ça. Encore une O nani? Amen sali men faamata ɗe beppale ma. Ko Usmaani Gaawal woni fenooru ndun. He? Ɗum no metti aduna. Ɗum ɗo hino metti. Ɗum ɗo ko huunde tawnde. C'est tellement dégueulasse d'entendre. Billahi wallahi tallahi. Pour ramener les choses à terre, est-ce que vous prendrez le risque de présenter quelqu'un que vous savez qui a une An non e, o yii, c'est-à-dire kanko, programme makko on, c'est comment éliminer Cellou Dalein, il se présente dans l'UFDG. A feeti? Ngiya. A feeti de. Sa ndikki, meɗen humpa on ɗum faalaɗa. Parce que hanki mi anndinno jamaa on an ka feetuɗo. Ɗo non laaɓani jamaa on a feeti fen, fen, fen. O yaltinay ɓuri ɗum. Hakkundan e Allah. Ka tan ka tawi fewndo ɗo, Lagine yimɓe no maayirde ni. Yurmi. Hakkundan e Allah. Un risque, disons 50%, 50% de chance, ou de risque d'être éliminé de la présidence. Awa, awa Ousmane Gawal, c'est toi-même qui sera éliminé. Mawɓe Fuuta, sukaaɓe Fuuta, waranaaɓe Fuuta. Haray on nanii nde yewtere ɗo. Sookeeje mon, golle mon. Haray no heɗondira. Ousmane Gawal, ka seedeten ɗon, a taway no yurman ma. Billahi wallahi tallahi. Mayen tun. À l'UFDG, le présenter, c'est prendre un risque. Quel risque? De voir son candidat éliminé. Ah, ɗo. Vous avez beaucoup de chances d'être éliminé. O nani? Beaucoup de risques d'être éliminé. Awa. Beaucoup de risques, surtout dans les démocraties. Awa. Ɗo on nani ko laaɓi poy ka. Mission maɓɓe on, CNRD, c'est comment éliminer président Cellou Dalein. Ɗo laaɓani Guinée ɓe ɓen poy, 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 jilla. Jilla e fus, koko laaɓi poy. Ayno mission Ousmane Gawal ɗo. Laaɓi de, ɗo kadi yo yeddu. Cocotier là. Mais en tous les cas, il faut se rendre compte. Nane mo tereta Cellou Dalein cocotier. A Ousmane Gawal maru manditoɗa. Ko feƴƴata kon Lagine. Min haalan ma. Maru manditoɗa. Ça a une conséquence qu'il restera malgré tout dans un rôle qui est très limité. Et puis, en parlant, il se fait rassurer, quoi. Alors tu te trompes. Tu te fais rassurer, mais tu te trompes parce que tout simplement, tu vas le savoir, tu vas le récolter. O yi mo waɗa ɗon, a petit, petit, ko min haalan ma a fene. Wallahi billah, à partir de là, moi, je t'appelle petit. Tu n'es qu'un petit. Parce que ko duuɓi tun marɗa, ka vrai naggi. Hakkunde Allah. Ko buy o woni kose wi quoi, franchement. He? No, o neɗɗo no boni hoore de, nde bandi Guinéere quoi. Tiennent toujours quelque part une possibilité de l'écarter du jeu politique. Ce n'est pas automatiquement qu'on va vous éliminer. C'est à la Cour constitutionnelle. Mais tout le monde. O nani, wo kaka Cour constitutionnelle. Hey, jama, ɓe faala signalude vidéo on, darna mo. Je vous dis de mettre le cœur et partager la vidéo. Wo kaka Cour constitutionnelle ɓe yarata, ɓe elmina Cellou Dalein. Awa président Cour constitutionnelle o yo prépare kasange makko, o nani. Vous voyez, ils sont en train de signaler la vidéo. Vous voyez cela, non? Parce que ko min woni ɓe dérange-ude. Awa, c'est moi qui te dis, Ousmane Gawal, a bep. Fenaande fus ko miijiɗaa kon ko fenaande. A holli non annuye ma on. A holli annuye ma on. A holli ko faalaɗaa kon. Awa yiɗo, jooni heɗo ko feƴƴata kon. On va vous éliminer. C'est à la Cour constitutionnelle. Mais tout le monde sait que les candidatures sont validées par la Cour constitutionnelle. Si les gens ne savent pas. Awa Cour constitutionnelle waawi wa CNT. Meɗen anndi ko woni nder ton kon. C'est très clair. A Ousmane Gawal, jooɗo heɗoɗaa ko Pullo Fuuta waawi kon. Hikka. Hikka. Laaɓanay on poy ko feƴƴata kon e nder République de Guinée. Waɗata ɓaawo maa de. A jooɗoto ndaara tawa way ko ɗum woni nder ton. Je vous dis, hein. Ah, tant mieux, c'est à la Cour constitutionnelle. Mais comment vous voyez que le seul fait d'éliminer le gars là pour l'empêcher d'être président, c'est l'empêcher d'être candidat? Et on peut le faire légalement en passant par la Cour constitutionnelle. Ok. Et régistrer. Awa ɗo laaɓani jama on poy, faale makko on e miijo makko ngon. Donc, si tawi ko mettuma, tawi waalanaaki ma ka ɓernde ma, Gawal yo gawa. Ko furkantinnaɗaa kon, viraɗaa automatiquement de l'UFDG. Si tawi ɗum waalanaaki ma, créer parti walla maaya. Awa mi anndintinte, vous avez aucune possibilité d'éliminer Cellou Dalein aux élections. On verra qu'est-ce qui va passer en République de Guinée. Hakkunde e Allah. Et Ousmane Gawal, tu vas te flanquer, voir Cellou Dalein rentrer au palais du peuple. Tu vas le voir ce jour, tu vas pleurer avec tes propres larmes. Malgré tu es un bandit guinéen, a moyta kadi argol ɗon. Yurmiya, parce que naafigi, wo sa fali naafigi no yaasi, si ɗa faala faltu waaloɗa. Hakkunde Allah, vrai naafigiiru. Qu'est-ce que vous allez préparer? Ils vont dire, non, non, laissez-le quand même venir. Je pense qu'il faut pas jouer. Non, c'est pas ça. Moi, je Awa anndite Lagine si wa développude nani. O nani dirigeant teti on ko woni hekkude kon ka. Ɗum taw no hersinani ay no vive Ousmane Gawal parce que ko vrai naggil. Poro! Pense vraiment les choses de façon simple. Donc, il faut dire que ça ne se fait pas simplement. Bien sûr, le président, le chef de l'État peut prendre cette décision. Awa ɗo, ko ko laaɓi pos, ko ko woni yewtude, ko audio makko, o anndi audio on lannaali ka. Himo wowli ton piiji hay koman, si Cellou Dalein yewno ko honno ɓe wariraynoo mo, audio on ngon yaltay. Ko Ousmane Gawal wowluɗo kon fof, o anndaa hino ari sira. Ko ɗum waɗi, piiji ɗin yalta. Ousmane Gawal o anndi ɓe planifiino, hari si Cellou Dalein yahi ɗo ko ɓe nanngu mo, ɓe sokka, ɓe empoisonno mo, ɓe wara mo. Fewndo mi haalayno ɗum, mi yahi ɗo gokkoy no sorto. Cellou Dalein doit rentrer au pays parce que tout simplement on anndaa ko woni nder ton. Ousmane Gawal hari no prépare comment faire empoisonner Cellou Dalein en prison. Foppu no anndi. Foppu no annduno on plan. Men haaluno mo, men détail, men jonni jama on ko laaɓi pos. C'était très clair. Très clair. Leur objectif, ko ɓe portiranno Cellou Dalein plainte. Parce que Air Guinée, hay sooduɓe ɓen wi'i wanaa Cellou Dalein yeeyi. Hin? Air Guinée ko ɗe tati. No ɗe yeeyira non hay détail ji e preuve ji yalti. Hannde so ɓe nanngi Aboubacar Souma, ko piiji goo no nder ton parce que Espace FM no yoɓa. Fiyo ɓe ar ɓe haɓɓiti yo Aboubacar Souma reconnaisse hay ko annda o, yo watta ɓe memmini gere. A Ousmane Gawal o ko neɗɗo hulɓiniiɗo. Yo Allah dandu en siga ɓe leñol. Ko he, ɓee ɗoo no hawnii de. Ɓee ɗoo ko catastrophe hulɓiniiɗo. Catastrophe wonɗo no hulɓinii. An ton no yaltay goy. Ousmane Gawal, Bawuri, Sule Cangel. Manjan Sidibe kan jaɓaali. Manjan Sidibe no détournini 9 milliards mo no faala no yaltira e leydi o, kanko tawetaake e ɗum ɗo. Ni, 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 programme maɓɓe on, hari ko si Cellou Dalein yahi la Guinée, kono ɓe nangira mo, ɓe soka mo, ɓe empoisonna mo, ɓe wara mo. C'est très clair, Ousmane Gawal no yeeso e ɓaawo hannde laaɓani on, fii yo suudu Cellou Dalein ndun liɓe e Conakry. Foppu ɗum ɗo laaɓani on. Pourtant, il se faisait innocent. Ousmane Gawal an a paralysé si maaya. Windu mara. A paralysé sengo goo fof maaya si maaya taw. Si tawoya non Allah ka goonga. Parce que